un video cortito para que vean que parece como azúcar en el caminito que hicieron con el sol. Queda lindo, pero es todo hielo ahora, ¿ves? Todo hielo. Pero con el sol queda lindo, pero ya se está derritiendo todo, caen de los árboles. Se está derritiendo y me tengo que poner el sombrero. Un cielo celeste lindo. No hace frío, estoy sin guante. Actually tengo calor. Tengo que sacar la bufanda un poco porque no hay viento y hay sol. Están con la nieve, lindos los árboles, pero es todo hielo ahora. De lo parió, pero por suerte se va a derretir porque ya estamos en primavera, entonces no se mantiene mucho. Pero parece como helado de limón, es tan blanco que está. A veces pasa y me salpica. Hey, espacio. Botón. Tantos copos. Está todo blanquito. Esta vez limpiaron. La vez pasada no limpiaron nada, pero esta vez, cuando me desperté, ya habían limpiado la calle. Y para el mediodía ya habían limpiado las veredas. De las casas tenían, hoy de mañana tenían toda nieve en las ventanas. Yo todavía tengo en la parte de atrás cuando no le da el sol. Miren lo que es esto. El hombre de acá limpió, yo no limpio todo eso. Hay algunos que son, pero yo no limpio, solo lo principal. Pero después que yo limpié, que les mostré la foto, pasó la máquina, entonces limpio más. Bueno, aquí llegué. Me voy a comer, que tengo carne. Qué rico. Con el sol. No veo mucho lo que estoy filmando de la nieve, hija de puta. Pero hice mi ejercicio por hoy. Chao.